Actually, o jaga o kisa misunderstanding tongo. Abo ang puila o kisa mention khlaikha. Da tabuk jeta nwng jehetu swngkha ba. Aboni bagwi ani bwkha khamo, borok je chwng tamnai Tiprasa ya ba tabuk romsidi abo hai hwnwi tongkha hwnkha khe. Tabuk jora ang le khle khnaya kho chwng Tiprasa ya hwnwi hwnmani. Tamo hwnkha khe kaisa jaga controversy wngkha khe borok tei Bru. Chwng khe baksa salaio chwng Tripura hani Tiprasa people rok, Tiprasa means boni nearest meaning hwnkha khe borok. Tiprasa ni indigenous people rok hwnkha khe borok hwnwi. Hwnkhe phiya ba a borok o le borok gosiya. Chwng Bru se, chwng borok ya, abo hai hwnwi no. Hwnkhe aboni bagwi abo borok bo bahai uansuk ang saimaya. Phiya ba abono twiwi ani sanani le kuno kwrwi, tamo hwnkha khe ani bwkha simi se khamo. Karon tamni hinmale ang je sana muchungmani hwnkha khe chwng Tiprasa, Tiprasa ni nearest meaning hwnkha khe indigenous people in Tripura, hwnkha khe tei kaisa borok hwnwi bo hwnlainai tongo. Hwnkhe a borok ni meaning hwnkha khe nearest meaning hwnkha khe Tiprasa. Hwnkhe aboni bagwi a jaga o chwng Bru ya, chwng Tiprasa ya, chwng borok ya, chwng tabuk romsidi, chwng Bru sa, abo hai hwnwi tongkha hwnkha khe abo wngkha chini bagwi dukhojonok. Karon in future o phano chini ang mane sana naio unity phai manglak, obo hai mentality o, obo hai jeta uansukmungo ebong omo hai himungo. Hwnkhe aboni bagwi ek kothai chwng Tiprasa, chwng indigenous people. Tabuk tamo Mizo hwndi, tamo Darlong hwndi, tamo Bru, Riyang hwndi, tamo Debbarma hwndi, tamo Rupini hwndi, Kaipeng hwndi, tamo Rangkhol hwndi, tamo Ranglong hwndi, jotono. Aboni bagwi abo hai mentality tongwi tongkha hwnkha khe chwng kuno somoi phano thansa wngwi manya, ebong a thansa wngwi mayani bwthai hwnkha khe chwng jotono suffer ma khlainai. Aboni example hwnkha khe tabuk je mane tamnai Mizoram ni je Riyang displaced people rok suffer khlaima tongma hai. Chwng jotono suffer ma khlainai. Tripura tongwibo suffer ma khlainai ebong khlai tongo. Obo hai kha. Hwnkhe tei kaisa tabuk je nwng je swngmani, bishes khai Sangrongma Motha ba BSQ, BSQ ni bisingo jara senior rok le motamoti ani mane tamnai bisingo tongo, bishes khai chini Ata Amulya Riyang song, hwnkhe tai kwbangma tongo. Chini Bimal ta, Doctor Bimal Riyang, hwnkhe nini o TCS Bimal Riyang, borok bai to sinilaio, ebong borok bai chwngbo cholio khlai. Kintu hai phano a jaga o borok ni bo kaisa bul tongo. Abo sudu Bru ni hwnwi hwnkhe ya, ang sakha Tiprasa. Ang bagwi joto Tiprasa community no twino ba intellectual no twino abono bahai khe somadhan khlainai, achuk laina nangnai ebong achuk laikha hwnkhe chao hwnwi ang puila o sakha. O kok ta. Hwnkhe aboni bagwi hoito borok simi hwnkhe abono twi hoito tamo uansugwi tongkha ang saimaya. Kintu hai phano jotono twino achuk lainai, karon tamni hwnmale abo sudu Riyang ni somosya ya, abo wngkha Tiprasa rokni somosya. Hwnkhe aboni bagwino immediately borok abo hai khe nalaiwi achuk laikha hwnkhe chao, ebong bishes khe BSQ rokno initiative nakhe chata, omono twi ta. Hwnkhe borok je abo hai khe je tabuk khe borok bisingo misunderstanding da tong saimaya, kintu misunderstanding to tongnani kok ya. Kintu hai phano jolilai ba abo hai khe khai simi tongnani wngya. Aboni bagwi dati dati khe ringwi omono mane salaikha hwnkha khe ba teisa dati kaham wngnani. Hwnkhe aboni bagwi nango social organization hwnwi je kok samani. Tabuk romsidi BSQ bo kaisa social organization, Sangrongma Motha bo kaisa social organization. Hwnkhe aboni bagwi immediately jodi se abo hai khe khaikha hwnkha khe abo kuno osubida wngla hwnwi ang uansuk ta hai se. Tribal भाइयों बहनों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि लगभग 25 साल से जो समस्या आपकी लिंगरिंग टोन में आगे बढ़ती थी, आज उसका एक समाधान हो गया है। और इसमें सहकार देने के लिए त्रिपुरा के मुख्यमंत्री, मिजोरम के मुख्यमंत्री श्री हेमंत विश्व शर्मा, नेडा के अध्यक्ष, और त्रिपुरा सरकार के हमारी समर्थक पार्टी के सारे नेता और विशेषकर महाराजा त्रिपुरा का भी मैं बड़े हृदय से बड़े मन से धन्यवाद करना चाहता हूं कि आज इसको एक लॉजिकल एंड तक पहुंचाया है। Counter question to you is that they are not refugees. Refugees are people who are not from this country. They are very much from India. Second thing is, you cannot deny people ration and threaten them to leave an area and say that if you don't leave, we will not give you food. This is unheard of and it cannot be done anywhere in India. And under Article 21 of the Indian Constitution, this is a clear violation of human rights. You know, even to people who are not citizens of this country, you cannot give them right of food. And what we have done in this issue is unheard of and unprecedented. You cannot tell people that we will not give you food unless you don't leave the state. And that also to Indian citizens. They are Indian citizens. So my message is that I'm going to go to the High Court. I'm also going to go to Mizoram. I'm going to talk to the Chief Minister of Mizoram. And let's be very honest. The Reang people's ancestral land is Tripura. And Tripura has been known to give shelter to anyone who's come from outside. Tripura has had a history of accommodating people, whether it was the Noakhali riots, the Bengal famine, the East Pakistan war. And in our own homeland, if the indigenous people are not given the basic dignity, what is the message that we are sending to the indigenous people of Northeast and Tripura specifically? Hwnkhe abo kaisa chini misunderstanding. Karon chini bwkhao kisa chwng kuar wngwi manya, hwnkhe a kuar wngwi manya no chwng lachi koro hai wngwi misunderstanding wngwi tongo. Hwnkhe a misunderstanding no chini bisingo disunity tubuo, ebong a disunity no chwng suffer ma khlaio. Hwnkhe aboni bagwi abono khula khuli salai jotono uansuk laina nangnai, jotono chuba laina nangnai. Obo hai ta. Hambai. Hwnkhe tabuk omo hai khe borokni Bru motharokni bisingo borokni chubachu hai khe ba displaced people rok je wngwi tongmani. Hwnkhe chwng omo haino koktwma sai mankha, aro amchaini tongsongnairokbo Mizo Convention hwnkhe tei Nagorik Suraksha Moncho a motharok bai gwdalwi kwbangma protest khlaima jagao gwdaljak. Reang rokni bisingo. Reang rokni bisingo. Hwnkhe abono nwng bahai khe, bahai hinwi uansuk, bahai phirokmung lukurokno tamo sanai? Abono actually tamo hwnai abo thik ya. Tabuk chini Mizo rok bo thik ya, abo hai khe khlaimani. Hwnkhe a area o je tongnai Bru ba Reang, borok bo abo hai khe nongkhorwi tongkha hwnkhe thik ya. Karon tangwi hindi nini to nok tongo. Hwnkhe aboni bagwi bokhorok berajaknai, thujaknai jaga phano tongo, borok to kwrwi. Hwnkhe borok to podre pod hoito situation ni karone kisa misa hoito mokolo hamya phano samung tangjak twi wngwi thangmano, ba nini sikok mikok ba kisa misa kok, karon tamni abo bokhokni jala ba nini life no thangwi tongnani bagwi no abo hai rok ma. Hwnkhe aborok to, aborok twi serious khlai uansugwi ba abo hai khe khai khe wngya. Hwnkhe aboni bagwi abono bujina nangnai ta hai se. Hwnkhe abo je khlai tongmani abo thik ya. Abo thik ya, ebong totally abono bad ma rwnai, abono tei mane tamnai jodi se abo hai wngwi tong kha hwnkhe, abo wngkha hwnkhe abo boni bagwi bo hamya wngnai. Hwnkhe aboni bisingo tabuk kebo kebo khe salaio, tamo hwnai, nini Mizo Convention rok, Nagorik Suraksha Moncho bai divide and rule policy abono borok istemal khai tongo chini borokno orai porai khainani bagwi. Hwnkhe abo hai kheno kwbangma nukha chwng a je protest khaima jaga rogo. Thangnaio displaced people rok je road block khaiwi joto lukurokno borokno chubakha. A kok chwng tabukbo pokya kho, abo hai khe rok borokni slogan-o tuphaimani kok chwng abo hai khe nukha. Hwnkhe abono tabuk bahai khe chwng a kokrokni bisingo borokno settlement rwnani phaisingo bahai khe suffer khaiwi, bahai khe bono clarification rwui chwng a samungo agugwi mannai, nini uansukmung bahai? Na, a kok nang saka puila bono. Tabuk rom sidi je somoyo borok tangwi movement khlaikha, road block khlaikha. Borok road block khlaimani wngkha hwnkhe, abo wngkha hwnkhe ekdom extreme o thangkha. Chanani off khlai rikha. Borokni je tamhnai fundamental right, borok wngwi Indian citizen wngwi borokni je ta thangwi tongnani odhikar borok manliya. Aboni bagwi last movement borok ma khlaikha, road block khlai, abo hai khe khai. Borok chanani se kwrwi kha. Sorkar bo bondo khlai rikha. Hwnkhe a jora to democracy system o movement khlaiwi thwi thangna bade tei kunu kwrwi kha ble. Hwnkhe borok jokhon phaikha, a jorao, Baksa political leader rok ba political party rok benefit nanani bagwi thango. Ba abo hai khe kok sao. Kintu hai phano social organization rok kwbangma agugwi thangkha. Bishes khe chini raja agugwi thangkha. Abo hai khe kwbangma samajik songstha, social organization rok thangkha, borokno mairung rikha, chubaikha, abo hai khe khaikha. Hwnkhe aboni poreno kaisa solution phaikha bwle. India government, Tripura government, borok kokma khnakha. Aboni pore Tripura government, India government siddhanto ma nakha, borokni jeta right no rwnani bagwi, as a citizen, Indian citizen, India citizen, je borok no right rwui thangwi tongnani odhikar rwnani bagwi borok siddhanto ma nakha. Hwnkhe abo le bahai khe phaikha ba? Abo joto social organization rok borokni ukulogo thangkha, borokno chubalaikha. Hwnkhe boni o ang khainai je tabuk nwng o samani no nwng agi indirectly mention khe man sakango. Ang bagwi tabuk bo social organization rok mo hai khe agugwi thangkha hwnkhe boni mane tamnai rehabilitation bo dati nangwi thangnai ta hai se. Government to government ni system o wngnai. Tabuk no jodi nwng boni rang phainani sanction wngnani abo hai khe khai. Kintu samajik babe le borokno chwng apatoto jaga to rwi mangra bwle ba borokno chwng chubai mangra bwle. Borok no karon tangwi hindi. 28 ta bosor borok je nok kwrwi khlai je hai khe ma tongmani, borokni mentality bahai wngnai. Ha? Ang wngkha hwnkhe bahai wngkhamu. 28 ta bosor abo hai khe nok huk kwrwi, thujaknai jaga kwrwi, chajaknai kwrwi, lama kwlai abo hai khe khlai. Hwnkhe omo hai position o tongo borok. Hwnkhe o position o, a position lai thangkha, lai tongo. Phiyaba jokhon borok movement khlaio, aphuru je chini sympathy phai. Hwnkhe to a jora sympathy phai phano chubaui je tamnai public, je social organization ba je Tripura ni Tiprasa rok ni jeta, mane borok ni jeta khorang no hoito state government yachakha, borok ni, je tamnai displaced people rok ni bo, tai bishes khai Tripura ni jeta indigenous people rok saka borok oroni indigenous, borok no oroni permanent settle de. Aboni pore state government gosinani baddo wngkha. Aboni pore central government gosinani baddo wngkha. A jaga raja bo saka, ani jaga tongo, tobo tongo. Prai 1200 acre Kanchanpur o reservation khlai kwlangjak raja. Hwnkhe a jaga no ang nangkhe rwnai raja bo saka. Hwnkhe bebak dik diyan positive phaikha. Aboni pore niko somadhan wngkha ta. Hwnkhe tabuk bo haino ta. Omo kunu bepar ya. Dati dati khe borokno chuba khang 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 khai andolon tandolon boroni ba. Tabuk romsidi Jampui Kanchanpur o tongrwya hwnani Mizo rokni bo adhikar kwrwi. Aro sorkarni jaga tongo, Tripura hani jaga tongo. A Tripura hani sorkarni, Tripura sorkarni jaga o Tripura mane borokno rwnai. A jaga ta rwdi hinwi hinwi kebono adhikar kwrwi. Ani bo adhikar kwrwi. Tabuk romsidi ani oro Bormura oro phaikha. Ani area thangwi rikha, ani bo adhikar kwrwi. Karon ta abo to sorkarni jaga se bwle, agin khe rajani jaga, tabuk wngkha khe sorkarni jaga. Sorkarni jaga sorkarni rwnai India citizen no, jekono Indian citizen no. Tabuk romsidi Bangladesh ni phaimani hwnkhe to alada kok khachi. Borok to adi o jagani. Hwnkhe ei obono ang puila o je samani social organization, o je jokhon borok movement khlai, aguklai, chubalai ma hai khe, tabuk chwng abo hai khe chubalaina nangnai ta. Nasigwi kok salai simi wngya ta. Abo hai khe, obono ang koio hai se. Jara social organization tongnai rok, jara intellectual tongnai rok phaidi, kuthumui salaidi, ba abo hai khe khaidi, borokno bahai khe chubai man. Ebong abo hai khe chubai ri rwdi. Aboni pore hwnkha khe sorkarni bo samung patlangwi thangna. Ha? Sorkarni jaga kwbangma tongo. Aboni bagwi bishes khai Tribal Welfare Minister ba tabuk romsidi chini Revenue Minister bongno ang koio. Aboni tei kisa uansuk tong. Tei chini jara MLA tongnai tamo BJP, tamo IPFT, borok bo abono tei uansuk tong. Kisa uansuk khe sao hai se. Mane tamo khe immediately solve khaima. Jara intellectual tongnai, jara social organization ni leader tongnai, borok bo abono tei uansuk khe sao. Immediately bisi nangya hai se. 10-12 din jodi se abo hai khe aphuru ba koi din andolon khai khe ba. Aboni pore khe loge loge thanglai khe bole jotono chamung rikha hai nai khe. Aboni pore ko meeting ringkha, siddhanto nakha. Bebak thik thak wngkha. Tei tamo problem tongo. Aboni bagwi a jorani hai kheno tabuk jara social leader tongnai rok, intellectual tongnai rok Tiprasa, abo hai khe chubana nango. A jaga jaga se abo hai khe khai. Abo hai.